Mina ngiyakholwa ukuthi laba abantwana ababili uJacinta noPhakela umthakathi sibanikwe ngophezu konke. Amen. Ukuba basikhulule kulobu bunzima esibhekene nabo njengesizwe. Amen. Bengihlele ngihlupheka emoyeni. Ngizibuza ukuthi njengoba ethi lo mprofethikazi asilwele ukuzikhipha kulolu taku esikulo, lokho sizokwenza kanjani? NgoJacinta mina ngibona kubuye uDebora wasendulo. Amen. Ngophakela umthakathi ngibona sibuyelwe nguSamsoni owakhulula abakwa-Israyeli kumaFilisti. Amen. Ngiyacela ukuba umoya wophezu konke uhlale phezu kwalensizwa nalenkosikazi. Balilwele lize libuye kwelalikhona singakephucwa ngabezizwe izwe lethu. Amen. Uma sezinqotshiwe lezi zizwe ezothatha izwe lethu ngoheshe, uNkulunkulu akabaphe amandla ukuthi ngabo uchithwe lohulumeni oyizitha zethu. Kwakhiwe uhulumeni wabantu nowamukelekile kithi, hayi lo esawubunjelwa ngabamhlophe. Amen. Njengamanje sinohulumeni ongugombela kwesakhe ongazilutho ngosizi oluthwelwe ngabantu abamvotela ukuba babe kulezi zikhundla abakuzo. Iningi lalezi zikhulu zihola imali engaphezulu kweyigidi ezimbili ngonyaka kanye nenqwaba yama-benefits kwintela yabavoti okuyithi. Lesi simo sesibenze baqhosha, baqhosha kakhulu, benza sengathi kukhona abakwenzayo ukuze babe kulezi zikhundla esebekuzona. Banesibindi sokudayisa izwe lethu, bakhiphe izigidi zezimali ukusivimba ukukhalaza ngezwe lethu. Sebenza thina izinswelaboya ngokufuna okwethu ezweni lethu. Ekuqaleni ngifunde amaHubo 83 lapho uNkulunkulu ethi, ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela nabakuzondayo bayakuvukela, benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho, bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa njengoba silingakhunjulwa njengamanje. Baceba ngenhliziyonye, benza isivumelwano ngawe. Amen. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abazi lutho ngalencwadi esengiyifundile, ngoba sebazakhela abanye onkulunkulu ngaphandle kwaJehova uNkulunkulu wokhokho bethu. Abazi ukuthi amaHubo 83 akhuluma ngathi, ngoba yithina isizukulwane sika-Israyeli. Kodwa ukuze abezizwe baphathe nezingqondo zethu, basihlakaza, basenza sengathi basenza sangazi lutho ngemvelaphi yethu. Le ncwadi yamaHubo 83 ngiyizwe ichazwa kule. Ichazwa kahle ngenye inkosazana uEnhle kwisihloko esithi "Systematic Erasure". Kodwa angazi noma naye uyazi yini ukuthi lesi simo sokuqedwa kwethu njengesizwe kwaprofethwa ngakho emandulo kumahubo 83. ISouth Africa iKenani, yizwe lokhokho bethu. Ngakho-ke ngeke sivume ukuba sizohlukunyezwa ngezinye izizwe kulo. Siyisizwe esikhethiwe nesingamaqhawe ukuvikela okungokwethu. Ngithe kusukela emandulo uJehova wasilethela uMose ukuba azosikhipha eGibhithe, wasilethela uSamsoni ukusinqobela amaFilisti, wasilethela uDebora ukulwa nezitha zethu. Ngiyethemba ukuthi nanamuhla kusenguye ophezu konke osilethele uphakela umthakathi noJacinta ukuba bavikele lesi sizwe ekuhlwitheni ngezinye izizwe. Kodwa okuyisimanga ukuthi sinabafundisi bamabandla amakhulu nesazi ukuthi bahlale bengabahlaziyi kwezepolitiki, kodwa namuhla lapho sesikhuluma ngezwi elilodwa lokuphephisa izwe lethu njengama-South Africans, abamasonto amakhulu nohulumeni sekuyibo abayizitha zethu. Abantu abaningi bayamangala ukuthi kwenziwa yini ukuthi izifundiswa ezinkulu, amabandla amakhulu nezikhulu zikahulumeni bonke bebe yisitha sale March and March ezoba mhla ka-30. Inkinga umona. Ngumona ukuthi kuqhamuke intombazanyana nomfanyana ongelutho ukuqondisa izinto okwakufanele ziqondiswe yibo. Ngakho-ke bazama ngayo yonke indlela ukuba ibhuntshe lento. They feel disgraced to be exposed ekwehlulekeni kwabo. Lesi simo singikhumbuza indaba yetilosi elalilwela ukuba ukapteni emkhunjini, kodwa okwathi uma lehluleka umkhumbi lawubhobosa emacaleni ukuze ucwile. Kulokhu la wacwila umkhumbi, wacelwa nabo bonke abantu kanye nalo leli tilosi. Umuntu onomona wokuhlala efuna ukuphatha noma isikhundla kodwa engenakhono lokwenza lokho engakhetha ukudayisa nezwe kunokuba ebone kuphatha onekhono kunaye, njengoba sibabona nje belwa noJacinta nophakela umthakathi. Umona ukuthi thina sehlulekile, ngakho-ke bekuyini lezi zinto ey'buse eyihla eyiqoqa umhlaba wonke? Umona unjalo-ke nje. Lezi zikhulu-ke zinalowo moya wokuthi ngoba le march ayiqalwanga yithi, ayingaphumeleli. Kunalokho akumane kubhubhe isizwe noma nabo bengabhubha kuleso sizwe. Ukhona umuntu ongaboni ukuthi ukuvuma ama-undocumented foreigners ukuzocasha kuleli zwe kuwukusephuca izwe? Kungukudayisa ngezwi lethu. Ukhona umuntu nje ophila ekhanda ongayiboni leyo nto. Kanjani? Ungaletha igidi zabantu abaqhamuka emazweni onke bezongena ezweni labo undocumented. Bese ucabanga ukuthi uzobuye ube nezwe. Uma sekuqhamuka umuntu elwa nalento bese kuba wuwe olwa naye esikhundleni sokuthi ulwe nalaba bantu abazosiphuca izwe. La bantu bacabanga ukuthi sizilima thina. Bazozivikela ngokuthi nabo abawemukeli ama-undocumented foreigners. Pho yini eyenze bangakuvimbi lokho? Ngoba onke amazwe ayakwazi ukuvikela amazwe abo. Kuqala la eSouth Africa ukuthi kungene igidi zabantu ezweni linohulumeni be-undocumented, bengazwani ukuthi baqhamukaphi. Qala kuleli zwe. Yini ukuthi uma sekusukuma umphakathi bese bekwazi ukukhipha izigidi zezimali ukuvimba ukwenza umsebenzi okwakumele wenziwe yibo? Babona ukuthi sekulimala umsebenzi wabo ukudayisa ngathi kwezinye izizwe. I saw a letter by Professor Lumumba of Kenya to our President Cyril Ramaphosa, where he wrote, "Mr. President, don't allow vigilantism to be what defines how you deal with illegality. It is true that every country wants to document all visitors who are in their country. But you don't allow half-naked individuals to be running around the streets of Durban or Johannesburg, moving from shop trying to determine who is documented and who is not. And you don't allow them, particularly when you know that they are using derogatory terms, makwerekwere, mabahambe. They are telling Africans to leave." When I wrote that letter, I received several letters from South Africans. Some of them were very angry. And I responded to each one of them with history. Some of them then apologized. I told them, "You cannot be in a position where you are telling everybody to go and some saying documented, some of you are saying all must go. You are creating an environment where you instill fear in everybody. You are looting shops and all these, and none of the South African leading politicians, I listened to them. They were trying to justify the unjustifiable. And their claim is that fellow Africans are taking away jobs from them. A complete lie. Fellow Africans are creating jobs for them." Unquote. This man is in Kenya and he does not know what is happening in South Africa, apart from the deliberate fake news around us. Let me first refute this claim by Professor Lumumba that it is a lie that other Africans are taking jobs from South Africans. Instead, foreign Africans are creating jobs for them. Professor Lumumba is talking nonsense. Amen. My daughter completed Bachelor of Medicine, MBCHB. At Nelson Mandela School of Medicine in 2006. She then worked as a medical doctor in various hospitals around Pietermaritzburg. In November 2003, she became ill and took sick leave. But when she returned to her work in Edendale Hospital, she never got back her post till today. As I'm talking, she is still at home, unemployed. Most of these hospitals around Pietermaritzburg are almost fully occupied by foreign doctors. Others are managers and others are heads of departments. To my knowledge, a foreigner cannot be employed as a permanent civil servant in South African government unless he is doing a specialized job. Apart from this daughter, my children, together with my grandchildren, are also matriculated, but all unemployed. Vacancies are filled by the foreigners. As I'm speaking, more than 6,000 foreigners are employed in South Africa as civil servants, while 1,000 matriculated African youth are unemployed. For Professor Lumumba, this is the creation of jobs by the foreigners for the South African. He is mocking us. Bengicela ukuthi uJacinta noPhakel'umthakathi noNtuli oyipremier yase-KZN ke beyohlola ukuthi kwenzekani kulezi zibhedlela zaseMgungundlovu. Kungenzeka kanjani ukuthi ngingafundisa indodakazi yami kanzima kanje bese ivele iphucwa umsebenzi ngabantu bokufika? Umongameli wethu ululekwa ngama-foreigners ukuthi kumele asiphathe kanjani thina esimvoteleyo. Sibizwa ngabezizwe ngokuthi singamavigilante uma silwelwa izwe lethu. Le constitution abamhlophe bayenza ngendlela yokuthi basiphathe ngayo ngisho sesikhululekile. Ngakho-ke akuzukuba lula ukuphasisa i-constitutional reform unless we demand its application, as we are doing for the deportation of the foreigners. Kule constitution eyakhelwa abamnyama ayikho i-provision ye-referendum eyayiku-constitution yabamhlophe neyabakhona ngo-1992. Yeah, kwaba ne-referendum yabamhlophe bodwa ukuthi bayavuma yini ukuthi kube le constitution ekhona, and i-referendum ngenhlanhla yakuvumela lokho. But there was a referendum and yayingaqali mhlawumbe nango-1983 yaba khona i-referendum ngoba i-constitution yabo yayi-provide that. Kodwa mase bakhalena yethu i-constitution, i-provision ye-referendum is out. Ngamanye amazwi, ayikho into esingayenza thina as a nation. Kufanele siphathwe abantu ababili, abathathu, siphathwe amajaji noma abasephalamende mabe ibavuma i-two-third majority. But ama-millions of people who are not happy, we've got no power. Yet laba bantu bavotelwe yithina. Asibavotelanga ukuthi besenze iqhila. Sabavotela ukuthi besithuthukise. Mase sibona ukuthi abasithuthukisi, we must change it. And asikwazi ukuthi sakhelwe abelungu abangasekho phakathi kwethu, basakhela ukuthi kophela iminyaka emingaki emingaki, you cannot change this, what we made for you. And that is what is happening, and we are not fools. You cannot go on like that. No, yoba uNkulunkulu ophezu konke akekho. Ngeke sikwazi ukuba sibe zigqila noma sesakhululeka. Ngakho-ke lama protest akangagcini ngokuba ngokukhipha kuleli zwe abokufika kuphela, kodwa akahlanganise nokufuna ukuba kube ne-referendum yokushintshwa kwe-constitution ukuze sibe ne-president ekhethwe ngabantu. Ngoba leli zwe lolunga kuphela uma ngabe siba ne-president ekhethwe ngabantu. Hhayi le nto lena eyenzekayo kuthi noma i-president singasayifuni kodwa singakwazi ukuyishintsha. What nonsense is that? Asilwele ukuba ukhetho luka-2000 luka-2029 lufane nokhetho luka-1994, lube ne-constitution entsha. Siyacela ukuthi ophezu konke le mashi yomhla ka-30 Juni iholwe nguye, ibe impumelelo ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Omdala wezinsuku owahola okhokho bethu ebakhipha eGibhithe namanje akabe nathi, angavumi isizwe sakhe siholwe ngomubi. Ophezu konke akavikele abaholi bale march, yonke imicibisholo yezitha ebhekiswe kubo ibuyele ezitheni. Siyacela Nkosi ukuba ungasilahli, ukhumbulo leso sivumelwano owasenza wena wedwa nokhokho bethu. Amen. Ukuthi uyohlala uNkulunkulu wethu. Amen. Ngiyakubingelela mbukeli. Hhayi, seyihambe ihambe ihamba mbukeli, yathatha elinye igxathu manje indaba yama-foreigners. Nasemasontweni manje sekukhulunywa ngawo manje, sekufanekiswa oJacinta naboPhakelumthakathi ngabantu abasaseBhayibhelini. Njengoba uzwa uPhakelumthakathi bathi hhayi bamfanisa noSamsoni owalwa elwa namaFilisti. Hhayi, uma seyiphatha kabi indaba yama-foreigner ngisho abafundisi nawo uhulumeni ophethe ukuthi hhayi cha, awubakhathaleli abantu bale Ningizimu Afrika, abantu obavotela wabeka esikhundleni ngesimo esikhona ezweni esingaphethe kahle abahlali bale South Africa. Nama-foreigner athathe bathi bathatha ilizwe ngoheshe, afuna ilizwe libuye libuyele kubanikazi bayo, abantu bala eNingizimu Afrika. Mbukeli, awukubeke wakho umbono ukuthi uthini ngentshumayelo yomfundisi, naye ebeka ulaka lakhe, uvo lwakhe ngama-foreigner nohulumeni ongakhathalele abantu owabavotela baze babe la khona khona kuhulumeni waseNingizimu Afrika. Size siphinde sibonane evidini elandelayo, uze ube nosuku oluhle. Bye bye.